Үүммүт үтүө күнүнэн Һунтаар лицейин тутуутун көрө-истэ кэллим, ол курдук көрүҥ, купола турбут. Оо, аан айын бар оҥоһуллан эрэ эбит көрүҥ. Дьэ, киирэн эбит. Көрүҥ! Астыккай. Үлэ бөҕө турар. Бу иккис мэндиэмэҥҥэ тахха дьон һэ. Олег Константинович, Анатолий, Юрий уонна Антон Васильевич көрө-истэ дьоллор. Үһүс этээскэ таххан эбит. Үһүс мэндиэмэҥҥэ буланнык аны үөһэ таххан эрэ куполга. Арай үрдүгэр тахсыбыт диэн ахсааннаах буолуо. Аһаамай үрдүгэр таҕыстым. Йоо, бу кэллибит дии куполыгар. Бу Үрдүгэр алмаастаах эбит. Дии. Олег Константинович эмиэ тахсан көрө истэ сылдьырда.